that the Lord is good. Amen. Pea ke ʻilo hono melie e ifo ko ia, ʻe te ʻalu koe ʻo ʻomai ha taha ke fakamoʻui, pea ke ʻalu ʻo vahevahe lelei ko ia. Ka ko e fakameʻapangoʻia, ʻilo e Siasi Penitekosi he taimi ko ē. Naʻe ʻikai ke toe ha taha te ne vahevahe meʻa noa ia. Talanoa pē folofola. ʻOsi pē ko ē lotu, tākoto atu e kau leka he lalo ʻakau, tau mai ko ē naʻe kiʻi faifekau Moala ko ē mei mui. Kau ia he kalasi ko ē, he kau kiti he taimi ko ē. Ka ko e tuku pē ko ē ʻa e lotu, ko e kai e ʻumu ʻosi ʻo ki he lalo fau pe ko e lalo mei, takitaha teuteu ʻene folofola, ko e talaloto, pe ko e malanga. ʻIkai ha meʻa fai noa ia he Sāpate. Ko eni lotu pē pea ʻosi pea tau ō kai falekai, pea tau fatu faʻaia, pea tau toki ʻapo tātākoto ai. Ko e taha polokalama ia ke toe fakalele. Ko Tonga ia naʻe pehē ko e ʻuhinga, ko e ʻuhinga ʻoku talanoa pehē, ke tau foki ʻetau manatu, ko e ʻuhinga ia naʻe tō ai e fakaakeake, he 60 tupu mo e 70. Teʻeki ai ha meʻa pehē ke toe sio ha mata taha e toʻu tangata ko eni, he fuʻu fakaakeake lahi fakamanavahē pē naʻe tō. Te mou sio ki ai, tangataʻeiki ko ē, kei moʻui mai pē, Angi Saliote he taʻu ʻe fiha mei Kolonga ke haʻu ki Tatakamotonga, he mahuʻingaʻia he meʻa ko ia ko e tauhi ki he ʻEiki. Hā hono ola, faifekau ʻa ʻOfa. ʻA e foha ko Lōlie. Haʻu e ʻofefine ko ē ʻo Peseti, Malia Moe, naʻe faifekau. Tau sio ki he anga ko ia e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki, he kakai naʻa nau ngāue mālohi ki he ʻEiki he toʻu tangata ko ē. Ko eni e folofola ʻoku ʻomai he ʻEiki kiate kitautolu he pō ko eni, naʻe tuku he ʻEiki ʻoku loto lahi e folofola ke talanoa ki ai, ka naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai kiate au e folofola ko eni, ko e laumālie eni ʻe tolu ʻoku fiemaʻu. Meʻa ia ʻoku fiemaʻu. Ko ʻetau palopalema he ngaahi ʻaho ko eni, ko ʻetau fiemaʻu e toko 12 ke tau ʻalu mo ia. Ka fiemaʻu he ʻEiki pē ia e toko tolu. But our problem is you want to take 12, but God wanted only three. He talamai e folofola ʻe ui mai e fuʻu tokolahi, ko e tokosiʻi pē ia ʻe fili. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he ʻOtua, ki he ngaahi ʻaho ko eni, ke tau haʻu ʻo tuʻu, pea tau tatali ki he ʻEiki, pea tau sio ai ki he lelei ʻa e ʻEiki. Manatuʻi e taimi ko ē naʻe lele atu ai ko ē ongo kau fefine, the three Spicy Girls, nau lele ki faʻitoka mo e ʻū meʻa fakanamu lelei, ke nau ō ko ia ʻo ʻave ko ē ke teuʻi ko ia, ke ʻave fakanamu lelei ʻaki e sino ʻo e ʻEiki he fonualoto. Nau ʻalu atu nautolu ia kuo ʻosi teka e maka, nau ō atu kuo ʻosi puli ia e ʻEiki, tapu ange mo ia. Talamai naʻe haʻu pē nau ō mai pē ko e tala, ko hai ʻuluaki toko tolu naʻa nau ʻuluaki aʻu ki he fonualoto he toetuʻu, Pita, Sēmisi mo Sione. Pea talamai naʻe neongo naʻa nau aʻu atu pē ʻo sio pea nau tafoki ʻo ʻalu, ka talamai ko e ongo fefine, houʻeiki fafine, naʻa nau ʻalu atu ʻo tuʻu, pea nau sio, pea nau haʻu e tauhi ngoue, talamai, ko Sīsū ko ē ʻoku mou kumi ki ai kuo ʻosi toetuʻu. Naʻa nau tengihia mo nau kei nofo pē ai. Pea talamai naʻa nau ʻohovale pē sio hake, hā ngingila mai e meʻa, pea ʻasi mai ʻa e tokotaha ʻo nau mamata ki ai. Ko e revelation, heʻikai ke maʻu ʻe he kakai ko ē ʻoku lele mai pē mo lele ki tuʻa ʻo nofo ai. ʻOku maʻu ʻe he kakai ʻoku nau haʻu, you come and stay so that you can see the revelation. Neongo naʻa nau lele kotoa atu e kau ākonga ko ē ʻo lele mo ia, naʻa nau sio ki he fakapoʻuli, ʻalu atu ʻo sio ki he konga tupenune tuku ai, ʻosi pea nau ʻalu pehē kuo ʻosi toetuʻu e ʻEiki pe ʻoku ʻi fē ia. Kae nofo pē kau fefine ʻo tangi pē mo sio pē ki he fonualoto. Fokifā pē naʻe hā mai ʻa e fuʻu maama ngingila, nāunau ko eni ʻo e ʻāngelo ko eni, ʻo hā mai kiate kinautolu. Ko e meʻa ko ia, ko e meʻa ko e revelation, pe ko e fakahā ʻa e ʻOtua, te ne ʻange pē ki ha taha who come and stay. ʻOku ʻikai ko e taha ʻoku haʻu pē mo ʻalu. Taha ʻoku ʻikai ke haʻu tangutu maʻu he loto ngāue. Taha ʻoku haʻu ʻo nofo, pea te ke sio mamata ki he fakaofo ʻo Sihova. ʻOku ou fakatauange hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kitautolu he pō ko eni, ka ʻoku ʻi ai ha kiʻi pōpoaki mei he funga moʻunga. He talamai he taimi naʻa nau sio ai ko eni ko ē ke nau aʻu hake he funga moʻunga, ʻave nautolu ki ai, nau ō fokotuʻu, nau ō ki ai, pea talamai naʻe ʻohovale pē kuo haʻu e fuʻu ʻao matolu ʻo fakapuliki kinautolu, ka taimi ko ia talamai naʻe hā mai mo e ongo palōfita ʻe ua, Mōsese mo ʻIlaisiā. Ko e moʻunga ʻe ʻalu pē ki ai e kakai naʻe kaka moʻunga. He ko e ongo tangata ko Mōsese naʻe kaka ʻi he moʻunga Sainai. Pea ko e tokotaha ko ia ʻIlaisiā naʻe kaka ʻi he moʻunga Kāmeli. ʻIkai ke ʻalu ha taha ia naʻe ʻikai lava kaka moʻunga ʻo ʻela he tumutumu e moʻunga, ke mo nofo ai pea mo e ʻEiki. Taha pē naʻe lava ʻe kaka he moʻunga. Talamai ko e tangata ko eni naʻa na ikuna kaka he moʻunga, ʻave ai e fekau ʻe 10 kia Mōsese, pea ikuna mo e tokotaha ko ē he kaka he moʻunga. Talamai he lolotonga pē ko ē ʻenau nofo ai, pea nau hanga ʻe hā mai e fuʻu maama ngingila ʻo sio ki ai ʻa e toko tolu ko eni, ka ko ʻenau kole eni, ʻEiki, fēfē ke langa ha kiʻi tēniti eni pea fai ʻi ua ke tau nofo heni, fakalata eni ke tau nofo tautolu ai. Talamai naʻe haʻu pē ko ē konga ʻao pea puli atu e toko ua ko ē, ka naʻe ʻā hake ko Sīsū pē naʻe toe mai. Ko e ʻuhinga ia ʻetau ō mai ki he lotu ʻo fai fakamātoato, ʻe ʻi ai e ʻaho te ta ʻā hake ai he tafaʻaki tuʻa faʻitoka ʻe taha, he ʻikai te ta toe sio ki ha taha. ʻIkai ke toe sio ko ho hoa ʻofaʻanga, ʻikai ke toe sio ko ho faifekau, ko Sīsū pē te mo fehangahangai he tafaʻaki. Ko e talamai heni ko e meʻa naʻa ku leleiʻia ai he foʻi kau ākonga ko eni, meʻa ko ē naʻa nau mamata ki ai. ʻA e hangē ngila ko ē heʻenau sio ki he ulo ko ē ʻa e fofonga e ʻEiki, mo e meʻa ko ē naʻa nau sio ai he moʻunga. Naʻe ʻikai talamai naʻa nau fakalongolongo, naʻe ʻikai ke nau nautolu tala holo. Ka ko e meʻa ia, ko e vaivaiʻanga ia, pe ko e poungā vaivaiʻanga ia ʻa e siasi he ʻaho ko eni, ʻa e ʻikai ko ē ke te sio ha meʻa, pea te kiʻi fakamaʻumaʻu hifo, pea te fakalongolongo ʻo keep the secret. Ko fē taimi naʻa nau toki lea ai, toki aʻu mai ki he taimi naʻa nau haʻu ai ki moʻunga Kalevale, toki taimi naʻa nau lea ai, ʻō, tā koā, ko Sīsū eni, ko ia kuo pekia he kolosi, ko ia ʻetau moʻui ʻo pehē ni he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e meʻa pē ia, fakahinohino mai he toko tolu, ko e meʻa pē ke tau toki lea ai. ʻI ai e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau lea ai, mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke totonu ke tau lea ai. Ngaahi ʻaho ni kuo longoaʻa e siasi. Ngaahi ʻaho ni kuo ʻikai ke tau kei fanongo, kuo maopoʻopo pehē, ko e ʻuhinga ko e lahi ko ē ʻetau lea he meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke totonu ke tau lea ai, ka tau ʻalu ki Kalevale, ko ia mo ia. ʻĒmeni? ʻOku ou fakamālō ki he ʻOtua ko e ʻuhinga he efiafi ko eni, ʻoku ou tui ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo tokoniʻi kitautolu, pea ne toki tānaki atu pea ke ʻalu pē koe hangē ko e lau ko ē, ʻalu pē koe toki fakamolū pē ki ʻapi e folofola ko eni, pea ke toki fakahakehake ai he te ke toki maʻu pē koe ʻa e meʻa ʻoku lelei ai. Ka ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua ʻoku ou fakaʻosi ʻaki he pō ko eni, Luke e tohi ko ia Ngāue vahe 2 veesi 10, veesi 44. ʻA e talamai e folofola, ko e kau ākonga, pe ko kinautolu naʻe muimui kia Sīsū, naʻa nau meʻa taha pē. Naʻe ʻikai ke toe pehē, ko e meʻa ʻaʻau, ko e meʻa ʻaʻau. Ngaahi ʻaho ni tau longoaʻia he fefakamāuʻaki. Ko e kiʻi siasi ia ʻoku, ʻo ko e siasi ia meʻa. Ko e siasi kātoa, ko hotau siasi kātoa pē ia. He tau nofo pē he malumalu lahi ʻe taha. Ko e faifekau ko ē ʻo ē, ko hotau faifekau pē ia. Pea ko e siasi ʻoʻou, ko hoku siasi pē ia ʻoku. ʻOua te ke faʻa lī ki lalo hoku kiʻi siasi he ʻoku ta siasi tatau pē. He ʻoku tau nofo pē he malumalu pē ʻe taha. Pea ʻoua te ke lī ki lalo ha faifekau, he ʻoku mo nofo pē he malumalu ʻe taha. Ko e fakaʻamu e ʻEiki ke tau ʻilo ʻoku tau taha pē ʻiate ia. Pea ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua, he talamai naʻe ongo naʻe toetuʻu ʻa Sīsū pea ʻalu ko ia ki he funga moʻunga, talamai ko e toko 500 naʻa nau ʻalu ʻo tuʻu ʻo sio ai, he taimi ko ē naʻe hāʻele hake ai e ʻEiki ki he moʻunga. ʻOsi pea folofola mai ʻa Sīsū, sai, mou foki ki Selusalema mou tatali ai, he hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakapito kimoutolu ai, fakafonu ʻa kimoutolu. Talamai, toko 500, toko 120 pē. He lēsisita ko ia ko ē ʻoku ʻasi ko ē he folofola, naʻe hifo e Laumālie ʻo papitaiso kinautolu. Ko e fehuʻi he ʻaho ni, ko fē toko 380? ʻOku ke ʻi fē he pō ko eni? Ke ʻi he toko 120 pe ʻoku ke nofo pē koe he toko 380? He pō ni ko e fakaʻamu e ʻEiki kiate kitautolu, ko e kau Penitekosi, ko e kau Assemblies of God kitautolu, ko e kakai kitautolu tau maʻu e moʻui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻikai ko e fakaʻatamai ka ko e tali ki loto Sīsū ko e moʻui foʻou ia. Pea ʻoku ou fakamālō he pō ko eni ki he taki ko ia pe ko e faifekau e potu siasi ko eni, hono tukuange mai kiate au e faingamālie, ngalo ange kiate au naʻa ku tala atu te tau kiʻi lele nounou pē, ka ʻoku ou fakatokangaʻi ange kuo kiʻi hope atu ʻeku lele, ka ko e anga pē ia taimi ko ē ʻoku te malanga, ka taimi ʻoku ngalo ai kita, ka ko e taimi ʻoku fakaʻuli e Laumālie. ʻĒmeni? Ka ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua ʻoku tau kau he toko 120, ʻoku ʻikai ke tau kau he toko 380, ka ko e folofola ia he pō ko eni. Pita, Sēmisi mo Sione. Tuku ke tau hoko e kakai ʻoku hangē ha makatuʻu ʻetau tui, ka tau maʻu e laumālie ʻo e ʻofa, ka tau maʻu e laumālie pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni? Pea ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te ne hanga ʻo ueʻi kitautolu, te ne hanga ʻo fakamavahevaheʻi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi. Fakatauange hanga ʻe he ʻEiki ʻo faitāpuekina kimoutolu, pea mo e folofola he pō ko eni, ʻofa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu. ʻOfa lahi atu ʻaupito ki he Faifekau Sonitongia, ʻoku ou fakatokangaʻi atu, tā meʻa mai Faifekau Sonitongia, ko e ngaahi foki ko e foha eni ʻetau ʻuluaki palesiteni Tonga, Faifekau Kilani Havea, pea ʻoku ou fiefia ʻi he lau mai he efiafi ni pea mo hono hoa. Fakatauange hanga ʻe he ʻEiki ʻo faitāpuekina kimoutolu. ʻĒmeni.